Ana. Beautiful eyes. Wow! Oh, beautiful eyes ulit si Mami. Smile ang baby. Ano? Ano? Babay na tayo? Babay na? Ha? Babay na? Baba. Ojo, mukha asim na naman. Sino yan? Yaya? Yan si Yaya. Nandun. Fix yung dede bote. Agata, Agata. Agata. Hi, Daddy. You say hi. Si Yaya pa rin. Hmm? Hmm. Baby. Bulaga. Bulaga. Bulaga, bulaga, bulaga.